Ya. Oh, tapi ureueng Seulaweuet meunan. Nyan peue makam doa, nyan peue makam syair kan? Biji salah dua macam nangko. Salah saboh, sampun salah pun salah zati. Nyang keudua salah kaifiati. Nyan atra nyang Teungku bôh cuntoh nyan kon salah zati. Kon droe seulaweuet salah, cara meuseulaweuet salah. Artinya karena lafaz Muhammad, yaitu salah saboh daripada lafaz tauqifi lam kitab tu. Tauqifi nama Allah, nama Rasul, nama malaikat, itu tauqifi. Makna tauqifi, geuhentikan bacaan lagée warid. Hana istilah lid darurati syi'ri. Lid darurah syi'ri jiduek haba kon bak mau, kon bak tauqifi. Artinya, karena mudarat syi'ir jitamah baréh kan. Nyan kon bak tauqifi sang tuan-tuan. Adapun bak tauqifi, mim, ha, mim, dal, sapat dan panyang nangko. Jadi, meunyoe panyang itu ka salah tauqifi nangko. Huköm sang hareuem nangko. Hareuem sang. Meuseulaweuet ada nama meuseulaweuet pakri. Nyoe cara meuseulaweuet ka kon. Sama dengan dia, ia nyang droe buet kon cara pakai buet nangko. Sang meunan nangko. Kon meuseulaweuet hareuem nangko. Seluruh kalimat tauqifi kon lagée droe takheun, tetap itu geularang lé agama. Hareuem. Panyang bak mu, panyang bak ha, panyang bak mat, hareuem nangko. Pakon keu jeuet hareuem? Karena nyan hana jeuet takheun nyoe karena lid darurati nangko. Peusabe buhu. Jeuet, jeuet, tapi kon bak tauqifi nangko. Ya, seulaweuet tetap nyan jih. Seulaweuet tetap nyan. Ha, man kan takheun teuk di satu sisi meurumpok untông. Di laén pihak meurumpok rugoe nangko. Ada dadu soe le tu. Soe le rugoe ngon laba. Keubiasaan ét siri mantong göt ureueng. Nyang le adalah leubeh amilan niet até. Nyoe nyan mantong salah. Salah kira-kira jih Muhammad, nyan sagai salah. Adapun salah lam até meunoe tapeugah nyan ikheun göt lagu nyoe ngon gob, ka salah laén teuma nangko. Salah sigoe teuk nangko. Kamoe nyoe, dan nyoe, fa'ala, fa'ala, ban ka fa'ala, dudoe bacut, ka dua, ka tasniah, kan? Tapi watèe ureueng meudoa, kamoe nyoe, nyan, nampak lé keuneuk panyang, kan? Kan. Nyan, kamoe nyoe bagi, kan? Di jih nyan jipok kon lé atra nyan nangko. Ipok lé atra laén, sallullaha bil lumhi, neupeugah. Tameulakèe bak lôn beuleubah leumbot nangko. Bil lumhi nangko. Basa Aceh beumeuleumeh, eh. Leumeh bak Tuhan. Beumeuleumeh nangko. Ha. Ya. Pakon? Karena gata meudoa keu Allah Taala lagèe geutanyoe meudoa ureueng gasien, geutuléh lam ibarat meunyoe bak salah thon thang dalam kitab Nasaih ka meuteumé gata nyan. Lagèe-lagèe geutanyoe meudoa ngon Allah Taala, taduek bak saboh teumpat meunyoe mantong ureueng ramé, taduek binéh jalan, tapreh troh sidroe ureueng kaya nangko. Kiban tabeu jaroe, kiban tapeuteubiet tutoe, beu teubiet péng lam kantong ureueng kaya nyan, ureueng kaya geumaséh. Man meunyoe tadong di binéh jalan ureueng kaya geumaséh, tatumpang keuieng, toh péng 100 meuhan beuingat nyan. Até lôn han geubi nangko. Adak geumaséh that han geubi nangko. Jadi, pakri cit toh bahasa beuteusentuh watèe ureueng kaya nangko. Itulah makna bil lumhi nangko. Nyan keuh. Kan dalam segi tajwid, karena hukum tajwid, baca tajwid itu kan meunyoe nyoe ayat Quran nyang duek haba kan. Ayat Quran nyang tanzil ka lhèe peue, nyang geupeutreun bak malam nuzul Quran, huruf, lafaz, makna, tajwid nangko. Di luwa nyan, ha, nyan ka laén bab teuma. Karena ka geuidin-idin tu masalah jih pakri jeuet sanjak, jeuet kira-kira sabe buhur. Ha, tapi meunyoe dalam Al-Quran, Quran tauqifi semua nangko. Quran tauqifi nangko. Ubena nama Nabi tauqifi. Hanjeuet tapeugah lagèe laén. Nyang keujeuet, ya, di lôn tuan tantang nangko. Tapeurunoe jeuet, tetapi bak tapeurunoe kon beuneucis nangko. Karena meunyoe tapeurunoe hana neucih, antai teubiet u luwa teuk. Tapeugah hana neucih, kiban neucih nangko ya, nyoe aneuk santri dayah meunan nangko. Nyoe sihek nangko. Pakon? Karena nyang peukhek asoe tapeugah droe ureuëng po dayah nangko. Tapi meujan-jan na kode nangko, na kode meujan-jan nangko. Teuma peue nyoe meunan mandum ngon kon, wallahu alam nangko. Saboh saah lôn tuan teumé kode nangko, tapeugah nangko. Keupeue meunan nangko peurunoe awak nyoe? Hana beungèh nangko. Meunoe nangko. Meunyoe Abu dak keu meunan pi jak-eu payah mulut. Meunyoe balée kamoe meunyoe hana peugah meunan soe jak-eu. Oh, nyan meukeusut. Oh, ka beutôi nyan. Hana soe jak-eu, hana meusigap bacut nangko. Jadi bak phon kah jengoi nangko. Tapi apapun cerita, geutanyoe nyoe kan qudwatul ummah nangko. Teumpat itiru lé gob nangko. Tapi Abu, kebanyakan jajan tadi. Nyoe nangko, nyoe nangko. Ini baca doa, tasmiyah mufrad beda lé. Karena bak peutajam. Cuma kongkoi. Ya, no. Ya, betul nangko. Teuma kongkoi nyan mantong salah bak doa nangko. Nyang phon basa meunan ka sigoe geureubak-geureubuk tadi nangko. Sigoe teuk bak beuet nangko. Keupeue meunan nangko? Ataupun tahu that ngon nyoe nangko. Keupeue? Ka meunan gleh nangko. Sallullaha bi butuni akfafikum, na peugah. Ka meulakée bak lôn ngon pruet jaroe nangko. Aina ka beuet hatta yadhhara, ka meunan nangko. Ka hana peugah meunan nangko. Cuma dia peugah meunan pi. Walét nangko. Cuma dia peugah meunan. Ya, butuni kan nyoe nangko. Allahumma, Allahumma nangko. Ha. Cuman hak ék tabeuet beutroh ék bahô, sehingga Rasulullah dan beuet jaroe kan leumah putéh geutik kan. Itu nyoe han troh meunoe pakri, bèk sampai meunoe nangko. Kan, ha, nyan keuh hék nangko, mana hék nangko. Itu nyoe hana terlatih kebiasaan nangko, hana disiplin bahasa nangko kan. Nangko kalau mantong maah nangko. Seumayang ureueng meudagang, seumayang teuntra jih nangko berarti nangko. Seumayang teuntra nan ku berarti nangko. Tiga-tiga seumayang jamaah bak kanto teuntra, bak Dandim, bak Anasi teuntra, Danramil lhèe droe, seumayang le nangko. Kidang kiban nangko. Ibu jaroe pakidan. Allah. Tiga lah. Tiga nangko. Antai geurukuk pakri nangko. Antai lheueh rhot ulèe imum keudeh, trup tiga tu lagèe su sipatu uroe 17 na. Trup tiga. Trup su teuôt. Itanyoe kan meunan nangko, si imbak du tiga nangko imum geutanyoe keudeh nangko. Bak dayah lah nangko. Meupeue alasan tanyoe na alasan nangko, hana peue nyang na ka rukon sunat beuat. Ha, nyoe keunoe bak nyoe nyang risiko nangko. Sampai meunan nangko. Nyan teupariksa seumayang rapi that wajéh nangko, wajéh ka teudidik. Ka teudidik rapi nangko. Padahai tanyoe ka geudidik lam agama nangko. Kiban nangko taikot imum. Idza rafa'a farfa'u, apa na? Ya. Wa idza raka'a farka'u. Wa idza sajada fasjudu. Tateupeue fi'il madhi idza sajada ka troh dhoe bak ulèe baru fasjudu nangko. Wa idza raka'a ka saré baru farka'u nangko. Wa idza qama baru faqamu nangko. Nyoe sigoe Allahu Akbar. Trok sigoe imum ngeudong nangko. Hana peue-peue babah han bateue seumayang. Meurah keu nangko. Cuma meunyoe bak geutanyoe nyang na ileumèe meurah. Bak ureueng hana ileumèe ka ingin geutanyoe mantong. Kiban dong. Lagèe geudong di Abu baroe nangko. Nyan bèk lé tapiké hana pri-pri di Abu lam seumayang geumeugaru nangko. Garu meunoe. Garu meunoe. Geutôp sari jaroe nangko. Kadang-kadang di Abu geupeusaréh hana meuikot-ikot nangko. Teulheueh gata sigoe trép, baru gata reunoe. Karena hana jiteupeue droe, tanyoe sigoe reunoe, reunoe ulèe, bateue nangko kan. Jadi sama dengan jih keu geutanyoe awam hanjeuet tabri huköm binéh nangko. Tabi eu meulhèe mètè teuk likot nangko. Meunyoe tapeudong bak sa u luwa grob nangko.